Navê min Wehbî Mehdî Mistefa ye, kurê parêzgeha Dihokê me. Rahênerê yariya taykondoyê me pitirî ji 12 sala ez rahêner im û pitirî ji 20 sala ye ez wekû yarîzan yariya taykondoyê dikim. Gelek encam û destkeft spas bo Xwedê min dest xwe veynane. Êk ji encamê min destkeftê min ê here mezin li Botola Asya li welatê Endonesya ez bûme qareman nav 1348 yarîzana pitirî ji 18 heta 20 welata pişikdarî tê de girbû. Gelek destkeftê dî min serastê parêzgehê, serastê herêmê û serastê Iraqê jî min hene. Nûke cêgirê serokê ya Notenahiya Werzişî me û herwesa rahênerê Akademiya Zêrevanî ya Werzişî me. Siyo hey bi Kurdî dibêjine mûndûliya çagê ango dê zivirî û dê herekê lê day. Tu şey adî her kesek şêt evê hereke evê taekwondo kirî bike dê zivirî dê carekê zivirî û pê xwe dê bo mistewayê serî lê day. Em me hezir tê da kir em tiştekî yanî ku bilind bît û bête xwarê yan tiştekî ne sabit bît ka tu dê şêkey an ne eve pê divî çi tu terkîzê bikê ye diker. Yan meselen eger tu du cara zivirî dibîte Fîlîpînî dibêjinê. Evê jî meselen ka tu dê şêy tiştekî cismekî di hewayî de lê day bêyî ku bike yanî heta tu heta bikevî di erdî eve mehareteke xas pê divêt yanî îhtîmala xwe ew kesê şareza jî dibêjin te tiştekî mezin kir. Giring niye tu kî ji werzişê bikey. Bes ya giring ev e tu werzişê bikey. Ez çi cara nabêjim wextê gele cara kesek tê li vêrê navê xwe tomar ke def min ez nabêjimê îlla tu bê li vêrê bike bes ez bêjimê werzişê bike. Xaseten va kawdana de em hemî dizanîn evan êşê her çend sala carekê dê bînî êşeka cidîd hat. Hemya jî terkî ser tê te kirin ku werziş mirovî diparêzît. Werziş giyanê mirovî saxlem diket. Werziş bergiriya bergiriya leşî zêde diket. Anku kes ji werzişê xisaret nabîtin. Vêca nesihetê min wek birayek bo hevalê xwe bo xelkê xwe ji tiviye wek ku werzişekê bi xwe bike. Her werzişeka bît.